Bugün yine Hayvancılık Akademisi'nde sizlerle birlikteyiz. Bir süre ara vermek zorunda kaldık hocam. Ama yeniden buluştuk. Merhabalar. Merhabalar, herkese selamlar. Sizlere de teşekkürler. Biz teşekkür ederiz Çiftçi hocam. TV'ye de çok teşekkürler. Biz bilgi vermeye devam ediyoruz. Tabii ki, tabii ki. Yani neden bunu söyledim? Tabii şimdi süt fiyatları düşük kaldı ama masraflar çok. Çok. Dolayısıyla bu masraflarla süt fiyatları idare etmiyor vaziyeti. Evet. Ve ben geçen gün bir şey koydum Facebook'a ya da Instagram'a. Altına bir arkadaş yazmış, demiş ki hayvancılık mı kaldı? Zaten bu iş kâr etmiyor, derse falan lüzum yok yazmış. Tabii üzüntüyle veya sinirle yazılmış bir şey. Tamam, haklı, yani o konuda çok haklı. Ama biz ders vermeye devam edeceğiz. Evet. Benim biliyorsun dersimiz hayvancılık diye de Evet. var. Burada akademide var. Evet. Biz ders vermeye devam edeceğiz. edeceğiz. Neden devam edeceğimizi de bugünkü gene anlatacağımız konularda konularda anlayacak herkes Evet. ki devam edeceğiz. Şimdi Türkiye enflasyonist bir ortamda yaşıyor bugünlerde. Dilerim en kısa zamanda hallolur. Umarım Tabii hocam. tüketiciden geriye tepen sorunlar üreticiyi buluyor. Hep öyle olur zaten. En sonunda üretici ezilir. Gene üretici eziliyor bu arada. Tüketiciden tepiyor bu sorunlar biraz da. Bir de geçenlerde biliyorsunuz tahşiş açıklandı bol miktarda. Birileri varsa ve işte ıvır kıvır zıvırdan hiç süt kullanmadan peynir yapıyorsa, örnek bu tahşişler açıklandığı için söylüyorum. Sizin sütünüze talep olmaz. Değil mi? Onu sahte peynir yapılıyorsa, sahte tereyağı yapılıyorsa, efendim nişastadan margarinden bilmem ne karıştırıp piyasaya veriliyorsa sizin sütünüze talep gelmez. Doğru. Peki bir şey, süt kıymetli değil, hani bu ara süt ucuz ya, size bir soru, hani herkesin bildiği bir soru aslında. Bir şey ne zaman kıymetli olur? Yok olduğunda, ulaşamadığımızda, bittiğinde. Yok. Ne zaman? En aza indiğinde. Ne zaman kıymetli olur? Çok istendiğinde. Tabii, arz talep de. Tabii. Bir şey çok istenirse kıymetli olur. Çok istenmiyorsa süt, peynir, tereyağı, senin yaptığın, sahtesi değil, senin yaptığın süt, peynir veyahut tereyağı veya bunlardan olan mamuller çok istenmiyorsa kıymeti yoktur. Doğru. Biz üretiyoruz ama istek düşükse kıymeti yoktur. Değil. Bu böyle tüketiciden üreticiye geri tepiyor bu ara. Bir de bu tahşişler var. Şimdi bu tahşişleri hesap edin. Kaç ton tahşişli ürün varsa o kadar tondan çok daha fazlası sizden eksik süt alınacak demektir. Evet. Ve sizin talebiniz yoksa kıymetli olmaz ki o iş. Kıymet nereden çıkar? Talebiniz olacak. Onun için talep kısıtlanması da hayvan sahiplerini vurdu. O konularda çok haklılar. Son derece haklılar. Ancak bugün anlatacaklarımdan göreceksiniz ki eğitime öyle bir ihtiyaç var ki o kadar olur. Müthiş bir ihtiyaç var. Müthiş. Bakın şimdi daha bugün gelmeden evvel bir arkadaşla yazıştık. Buyurun hocam. Şimdi buzağları öksürüyormuş. Ne yaptık biz? Aldık bütün dışarıdaki danayı, ineği, her şeyi bir yere kapadık. Neden? Hava soğudu. Kış şimdi. Evet. Hava soğudu. Hepsini bir yere tıkıştırdık. Şimdi onlar koşulları bilmedikleri için, kendi yaşam koşulluklarının ne kadar kötü olduğunu bilmedikleri için soru şöyle oluyor. Hocam buzağlar öksürüyor, ne ilaç yapalım? Yani esas soru bu. Ama öyle değil. Buzağlar niye öksürüyor? Tıkıştırdık kapalı yerlere. Tamam, kapalı yere koyabiliriz ama hani havalandırma? Bakın Amerikalılar bunu nasıl çözdü? Pozitif basınçlı havalandırma sistemleriyle çözdüler. Onlar niye bu kadar pozitif basınçlara bilmem nelere kafa yoruyorlar? Niye kafa yoruyorlar? Niye biz kafa yormuyoruz? İşte onun buzağısı öksürmüyor, seninki öksürüyor. Ya
Sonra işte aşı dediğim, aşısı var mı hocam falan, pastörel aşısı şu bu. Yani bilgiye ne kadar çok ihtiyaç var, görüyor musunuz? Evet. Şimdi diyor ki hocam benim hayvanlarım kapalı yerde. Biliyorum, anladım ben zaten kapalı sıkışık bir yerde olduklarını. Çünkü amonyak bol, sorun bol, havalandırma yok, yine sorun bol. Ondan sonra inek, dana, buzağı, düve hepsi aynı yerlerde. Bu hayvanlar ne yapsın? Hele hele o amonyaklı ortamda, o havasız ortamda ne yapsın? Onun için bilgiye ihtiyaç var. Yine hayvancılığı terk etmeyen ve cengaverce hayvancılık yapan arkadaşlar bizi dinlesin. Evet hocam. Ben bakıyorum şimdi terk edenler bile gözü bizde aslında. Neden? Çünkü içini yiyor hayvancılığı terk ettiği için. Evet. Ondan zaten kızgınlıkla bir şeyler yazıyorlar. Evet. Kızgınlıkla. Onlara hak veriyorum. Hak veriyorum ama yani biz ona çare bulamayız. Değil mi? Ben enflasyona çare bulabilir miyim? Bankada değilim. Yemci de değilim, sütçü de değilim. Ama bilgide çare bulurum. Çare çok. Ve çare nerede? Koruyucu hekimlikte ve sürü yönetiminde. Bizim de yapmak istediğimiz bu. Bu ara gelen sorulardan gene kış geldi. Bazıları birikti. Neden? Mesela kanlı dışkı. Bu kanlı dışkı meselesi kışın da artıyor. Bir tanesi var, koronavirüs. Koronavirüsü, Covid çıktıktan sonra herkes öğrendi değil mi? Koronavirüs. Eskiden beri var. Biz koronavirüsle zaten tanışıyoruz eskiden beri. Hayvanlarda var bu. Hayvanlarda var. Buzağlarda da ishal yapıyor. İneklerde de. İneklerde şimdi kış ishali yapar bu. Koronavirüs. Kış ishali yapar. O mudur? Hastalık o mudur? Onu bilmem. Neden? Çünkü ben her zaman laboratuvar teşhisine önem veririm. Ama laboratuvar teşhisi bizim ülkede çok uzak bir yerde. Çok uzak bir yerde. Büyük firmaların çiftliklerinde laboratuvar teşhisi yapılıyor. Hatta kendi çiftliğine teşhis için laboratuvar kuran bile var. Ama onlar çok az. Bu küçük işletmeler laboratuvara çok uzak duruyorlar. Halbuki nedendir bilmiyorum. O arada paradan mı, zamandan mı bilmiyorum. Para ve zaman da kaybediyorlar. Yani ikisini de kaybediyorlar. Laboratuvara başvurulsa hem para kaybetmeyecekler hem zaman kaybetmeyecekler. Diyeceksiniz ki ya zamandan bol ne var? Zaman çok. Hayır. Siz o zamanı değerlendirmiyorsunuz ama o mikroplar değerlendiriyor. O mikrop hainleri çalışmaya devam ediyor onlar. Çalışmaya devam ediyor ve sizin çiftliğinizdeki hastalık ilerliyor. İlerliyor. Siz derde derman bulayım derken onlar boş durmuyor. Onlar hain. Onun için biz de kendimizi ona göre silahlandıracağız. Şimdi görüyorum hemen hemen hiç teşhis olmadan tedaviye başlanıyor. Hiç teşhis yok. Rastgele. Daha önce kullanılmış ıvır kıvır zıvır ilaçlarla başlanıyor. Ondan sonra zaman kaybı hastalığın ilerlemesi en sonunda da belki hayvan kaybına gidiyor. En sonunda. Bu arada bırakın hayvan kaybını, zaten para kaybediyor. Para kaybı. Çünkü o kullandığınız ilaçlar ucuz şeyler değil. Evet. Üstelik de endikasyonu, yani kullanım alanı olmayan ilaçlar kullanıldığında boşa gidiyor. Evet. Bakın işte ne kadar bilgiye ihtiyaç var değil mi? Ne kadar. Şimdi bu kanlı dışkı da bir şey söyleyeyim. Laboratuvar teşhisi çok önemli. Kanlı dışkının sebepleri de farklı, değişik. Onun için birine kullandığınız bir ilaç ötekine tesadüfen bile netice vermiyor. Tesadüfen bile. Yani siz onun için kullandınız da ötekine iyi gelsin. Hayır, iyi gelmiyor. Onun için bu bir kere bir kanlı bağırsak hastalığı var. Onu unutmayalım. Ondan sonra kanlı bağırsak hastalığında kanlı bir dışkı görüyoruz. Ve bu dışkılar daha çok melena dediğimiz gübreyle, yani dışkıyla kan karışık. Melena diyoruz buna. Yani kan var da böyle besbelli değil. Şeyin içine karışmış. Dışkıya bulaşık. Karışmış. Evet. Onun için bunu baştan söyleyeyim.
Bu hemorajik bowel sendrom, HBS ya da yeyunal hemorajik sendrom dedikleri hastalık ya da daha böyle halk lisanıyla söyleyeyim, ölü bağırsak hastalığı, ölü bağırsak hastalığı, küflüyemle mikotoksinlerin kombinasyonu. Küflüyem artı mikotoksinler. Mikotoksin dediğimizde biliyorsunuz en meşhur aspergillus. Bu aspergillus toksinlerinin ondan sonra orada bir olmasıyla çoğalması, beraber bulunması. küflüyemlerle bir de klostridiumlar geliyor devreye. Klostridiumlarla bunlar birbirleriyle birleşiyorlar Güçler ve birleşiyor. bağırsağı öldürüyorlar. Ölü bağırsak hastalığı. Ve bir de doğum sonrası stresi olduğu zaman Evet. ki hayvan o arada yıpranmış, doğumdan sonra büyük bir stres içerisinde, hayvan yıpranmış durumda. Zaten nereden olsa bir hastalık bulacak. Bir de klostridiumlar geliyor, bir de küflü yemlerin toksinleri, hop size kanlı bağırsak hastalığı. Bunu bilelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi kafadan şunu bir kere düşünelim. Demek buyurun ki hocam. büyük başlara da nasıl senin koyun keçilere yapıyorlar çelerme aşısı, Evet, büyük başlara da başlara da. yapsınlar. Kombine her şeyi yapmak zorunda değiller. Sadece çelerme aşıları var. Yani ikili, üçlü, dörtlü neyse Evet, karmalar var. evet. Sadece onu yapsalar yeter. Ve danalara da, bu arada lafı gelmişken söyleyeyim, danalara da, besi danalarına da, buzağlara da, ineklere de, düvelere de, bütün sürüye. Bütün sürüye. Çünkü bu Clostridium perfringens hem ani ölüm yapar hem de böyle başkalarıyla kombine olup işte kanlı ishal yapar, normal Farklı ishal hastalıklara- yapar, çok çeşitli pislikler çıkarabilir. Onun için Clostridium aşılarını yapalım. Bunu hani koyun, keçi, küçükbaş geviş getirenler için mahsus bir hastalık sanmasınlar. Bu bütün hayvanlarda olur. Yani insanlarda bile olur Clostridium. Onun için bu Clostridium'ları koyun keçilerde olur diye bir şey yanlış olmasın yani. Şimdi gelelim koronavirüse. Koronavirüs de yine aynı şekilde kanlı ishal yapabilir, kanlı dışkı yapabilir. Bu da yine bir strese bağlı. Çünkü virüsler zayıf vücudu yoklarlar sürekli. Solunum enfeksiyonlarında da öyle. Evet. Bu ineklerin vücutları ne zaman zayıf olur? Bir kere doğum sonrası, doğum esnasında ve doğum sonrası stres. En büyük stres odur. Onun dışında işte nakliye, ani hava değişiklikleri, Evet, ani yem değişikliği. değişiklikleri, ani olan her değişiklik. Yani biz hayvanların bu kadar hassas olduklarını bilmiyoruz. Ama çok hassaslar. Çünkü böyle bir makina, bak böyle bir makina hassas olur. Evet. Değil mi? Sen bu hayvandan 40 litre süt Süt, bekliyorsun. Böyle bir makine yok. Bu hayvan yapıyor bu işi. Evet. Bu hassas bu hayvan. Evet. İşte hassasiyet böyle. Ondan sonra ya bu koskoca hayvan ya baksana bunda ne stres olacak yani. Ne hassasiyet olacak. Koskoca hayvan. Öyle değil. Bunlardaki mekanizma bizim aklımızın ermeyeceği kadar önemli bir mekanizma. Müthiş bir mekanizma. Evet. Ve bunlar çalışma sistemlerini biliyorsunuz. Bu mekanizma takır takır çalışması lazım. Burada aksama olduğu zaman işte olmuyor. Hayvanlar hasta oluyor. Başka hani bu ikisi çok önemliydi. Bunları baştan söylemiş olayım. Daha başka da var ama çok onlara girmek istemiyorum. Koksidioz, Aymerya. Aymeryalar aslında yaygın. Buzağlarda baya ciddi hastalık yapıyor. Evet. Kuzu oğlaklarda çok hastalık yapıyor. Ama ineklerde de yapıyor. Belki biz fark etmiyoruz. Çünkü onlar bir de için taşıyorlar. Küçüklere bulaştırıyorlar. Yani bu İşte. ineklerde de olabilir bu. Ama biz bilmiyoruz. Onlar da çaktırmıyor işi. Türkçesi bu. Gizli. Öyle için ama küçüklere bulaştırıyorlar. Küçükler gizli tutamıyor. Büyükler böyle ama küçükler gizli tutamıyor. Onun için onu da aklımızda tutalım. Salmonelloz buzağlarda daha çok Evet. problem yapabilir ve aşırı bir ishal, sulu ve çok hızlı şekilde çıkan böyle borudan fışkıracak gibi çıkan, o da kanlı da olabiliyor bazen. Diğer bir konu BVD-MD,
bovin viral diyare Evet. mukozal dizis hastalığı. Biliyorsunuz o da bir neticede viral bir enfeksiyon. O her şey yapar. BVDM'de her şey yapar. İshal de yapar. Ama mukozal dizis diyor. Yani mukoza nerede varsa orada vardır var. yani. O öyle bir virüstür. Bir de başkalarıyla da birleşir. Yani solunum yolu enfeksiyonu da yapar. Döl yolu enfeksiyonu da yapar. Ama ishal de yapar. Yani yapmayacağı bir kötülük yoktur. Onun da aşıları var, yapsınlar. Şimdi gelelim mide ülserine. Mide ülseri, yani mide ülseri insanlarda da var da ineğin midesi neresi? Apomazul. Evet. Yani şirden. Şirdende de olabiliyor bu. Ve o mide ülseri değişik. Bir mideyi kanatan var. Orada kanla içerik birbirine karışıyor. Gene melena oluyor. Bir de mideyi ülser yapıp böyle delen var. Deliyor. Delince ne oluyor? Karın zarına geçiyor. Tabii. İltihap. Tabii. Ya karın zarı peritonitis oluyor. Onun için bunlara yine doğum sonrası görülen hastalıklarla ilgili ve doğum sonrası görülen streslerle ilgili olduğunu unutmayalım. Yani doğum sonrası da ne kadar önemli. Onun için çok şey yapacağız, destekleyeceğiz hayvanları. Doğum öncesi birkaç gün, doğum esnasında ve doğumdan sonra çok destek vereceğiz. Çok destek vereceğiz. Bir bitki ne zaman işte gübreye ihtiyaç duyar? Yani ne zaman gübre? Verim vereceği zaman. Tabii. İşi bu da öyle. Bu da verim verecek işte. Bak Evet. süte geçti. Evet. Bunun da ihtiyacı var. Bunu da vereceğiz. Yani bakın basit şeyler anlatıyorum değil mi? Ama hiç basit değil. Piyasa hep bunlarla dolu. Hiç basit değil. Ama biz hep ilaç. Tabii. Ne ilaç olacak? Yani ne ilaç olacak? Ne ilaç olacak? Niye ilaç olsun? Şimdi genel olarak başka bir sorun daha var bizim ülkede. Buyurun hocam. Biz bildiğimiz gibi yapalım işlerimizi. Yalan yanlış olsun mühim değil. Antibiyotik var, ilaç var, yaparız geçer. Öyle bir şey de yok. Bana gelen vakaların hemen hemen tümünde antibiyotikler ve bir sürü ilaç kullanılmış ve sonuç alınamamış ve vakitler geçmiş, kaybedilmiş falan filan. Öyle vakalar bana soruluyor. Onun için ben de hep böyle gene bir yanlış oldu diye üzülüyorum. Evet. Çünkü bakın bunlar sizin hani diyoruz ya demin masraftar çoğaldı. Bunlar hep masrafhanesine yazıyor. Evet. Bunlar hep masrafhanesine yazıyor. Bir konu daha var. Tabii buyurun hocam. İşkembe kelebekleri özellikle çayırda merada Otlayanlarda. İşkembe kelebekleri bu Paramphistomum cervi dedikleri işkembe kelebekleri bunu daha önce de anlattım. Kurban bayramlarında hep çıkıyor. Hatta soruyorlar kırmızı böyle bir şeyler, böcekler gibi bir şeyler çıktı ne oldu falan diye. Onlar Paramphistomum cervi. Onlar da kanlı ishal yapabilir. İshal de yapar, kanlı ishal de yapar. Bunun da bir tek etken madde netice veriyor. Oksiklozanit. Oksiklozanit. Yani diğer etken maddeler çok kullanılıyor fakat bu Paramphistomum cervi'ye netice vermiyor. Bunu kullanmak lazım. Ben onun için soruyorum bazen kullanılmış bir antiparaziter ilaç. Fakat içinde oksiklozanit yok. Evet. O zaman onu da ekstradan bunu kullanmak ya gerekiyor. Ya da onun için ya ekstradan kullanacağız ya da onun da içinde olduğunu kullanacağız. Evet. Şimdi gelelim küflere. Bu küf meselesi yaygın bir sorun gibi geliyor bana ve demin başka bir konuda söylediğim gibi bunun yapmayacağı bir kötülük yok küfün. Küf bir kere işkembenin yapacağı işleri bozuyor. İşkembenin çalışmasını bozuyor. İşkembe zaten bu hayvanın marifeti ne? Evet. İşkembesi bozulduğu zaman inek gidiyor. Yok. İnek yok. İşkembe durduğu zaman ya da görevini doğru yapmadığı zaman her şey düşüyor. Ne düşüyor? Mesela verim düşüyor. Evet. Verim düşüyor. Süt verimi düşüyor. Süt yağı düşüyor. Yani örnek. Ondan sonra da vücudun immün sisteminde tabii bir takım aksaklıklar oluyor. Onun için bu küflü yem meselesi böyle. Şimdi hani deminki hikayeye benzer. Küflü yem ne ya? Veririz küflü yemi de bir de toksin bağlayıcı veririz. Bu doğru bir yöntem değil. Neden doğru bir yöntem değil?
o toksin bağlayıcıların ne kadar miktarda toksini ve hangi toksinleri tam olarak bağladığı belli değil. Ve onun dozu nasıl ayarlanacağını da kimse bilmiyor. Yani sizde hangi toksinler var, yani ne miktarda o verdiğiniz toksin bağlayıcı onların tümünü bağlayabiliyor mu gerçekten falan, bunlar çok bilinen şeyler değil. Toksin bağlayıcı nedir? Ya görmüyorsun ortada bir küf, ortada küf falan görmüyorsun. Ama ya varsa diye bir miktar koyuyorsun. Bizim arkadaşlar bakıyorum küfü göre göre veriyorlar. Evet. Yani bu doğru bir yöntem değil. Bakın işte biraz evvel söyledik işte. Buyurun size kanlı ölü bağırsak hastalığı mesela. Onun için şimdi söylediklerimin sonuna geliyorum. Yukarıda listelenen hastalıklar sadece bilinen antibiyotik uygulamaları ile tedavi edilemeyen hastalıklardır. Yani hiçbirinin bir antibiyotikle tedavisi yok. Deneme yanılma metoduyla zaman kaybederken hayvanı da kaybedebiliriz. Bunu da aklımızda tutalım. Böyle bitirmişim yazımı. Bu yazı da orada duruyor. Ama inanın hiç kimsenin önemsediği yok bu işleri. Sonunda yine bu kanlı ishal oluyor. Yine antibiyotik kullanılıyor. Yine sonuçlar alınamıyor. Çünkü bir tanesi virüs. Evet. Öteki küflen bilmem salmonella, yok Clostridium perfringens, bunların antibiyotikle falan işi yok. Onun için başı derde giriyor insanların, yazıktır. Bu mide ülserine tekrar biraz değinmek istiyorum. Hocam, çünkü buyurun. bu mide ülserinde demin adı geçen BVD-MD de rol oynuyor. Mikoza olan bir yerde BVD-MD çalışır. Çünkü bovin viral diarrhea mukozal disease, mukozal hastalık. Ondan sonra da midede çeşitli sorunlar olduğunda, bir de Clostridium enfeksiyonları da devreye girdiğinde bunlar alevleniyor. Fakat bütün dünyada yapılan çalışmalar gene lafı dönüştürüyor, dolaştırıyor, bir yere getiriyor. Neydi? Strese getiriyor. Biz de inanmadığımız bir konudur bu stres. Hiç inanmayız biz, böyle stres ne ya? Stres ve yani insanlarda olur. Batsın bu dünya falan yani, ama ineklerde olmaz diye düşünüyoruz. İnekler çok hassas. Bir başka sorunumuz daha oldu şimdi. Bu meşhur yangı giderici ilaçlar var ya, non-steroid anti-enflamatuar ilaçlar dediğimiz ilaçlar. Yani kortizon olmayan yangı gidericiler. Bunlar da bir kullanım şemaları var bunların. Diyelim ki gün aşırı veya 3 günde bir, 48 saatte bir, neyse bir enjeksiyon ve 3 taneden de fazla yapmayacaksınız. 3 taneden fazla da yapmayacaksınız. Biz şimdi teşhiste koyamadık ya. Elimizde de ilaç geçmiş ya. Veriyoruz. İşte o mide ülseri yapıyor. İnsanlarda da böyledir. Doğru. Bu anti-inflamatuar ilaçlar, romatizmal biliyorsun ilaçlar. Aynı şekilde insanlarda da böyledir. Bunu çok kullanırsanız mide ülseri yapar. Mide ülseri yapar. Şimdi bakın, bir takım genel belirtiler var. Yani her hastalıkta görülen belirtiler. İşkembe hareketlerinin azalması, durması, iştahsızlık, süt veriminin düşmesi, karın şişliği, nabız ve solunum sayısında artış. Bu genel, hemen hemen birçok hastalıkta aynı şeyler görülür. Onun için bunlar tek başına teşhise yetmez. Teşhise yetmez. Eğer bir de mide ülseri, demin de söylediğim gibi delerse orayı ve ülser yırtılır ya da delinir de peritona kadar işlerse, işte o zaman işimiz çok kötü. Onun için biraz daha bu işlere laboratuvarı katmak lazım. En azından bir şey söyleyeyim, gizli kan. İnsanlarda bakarlar değil mi? Gizli kan. Evet. Gizli kan. Yani siz dışkıda görmezseniz bile, ki sığırın dışkısı ne kadar çok, görmeseniz bile bir gizli kan bakarlar. Hayvanlarda da bakarlar. Gizli kan. Tedaviye gelince, tedavide diyor ki bilim insanları, madem koruyamadınız da tedaviye başvuracaksınız, ekonomisine bakın. Yani tedavi yapacağım ama bu ekonomik mi olacak acaba? Ona bakın. Çünkü tedavi bazen ekonomik olmaya da bilir. O sebeple
asidozu önleyin diyor. Bunları ben böyle yazmışım. İşkembenin çalışmasını sağlayın. Asidozu önleyin. Kaba yemi kaliteli olsun. Evet. Klostridium aşılarını yapın. Stres faktörlerinin önüne geçin. Evet. Stres faktörü ne hocam? Her türlü değişiklik. Değişik. Hayatta en önemli değişikliği nedir bir ineğin? Doğum. Değil mi? Ortada süt yoktu. Birdenbire bir süt ve bir yavru ortaya çıktı. geldi. Bu büyük bir değişiklik değil mi? İkinci nakliye. Nakliye. Evet. Ve her türlü yer değiştirme. Her türlü yer değiştirme. Aklınıza gelen her türlü değişiklik. Bunların hepsi stres. Mide ülserleri son cümlesi. Tabii buyurun hocam. Birçok hastalıkta olduğu gibi sürü yönetimi aksaklıklarının sonucunda ortaya çıkan, korunma yönünde çaba gösterilmesi gereken, tedavisi zor ve masraflı dertlerden biridir. Böyle bitirmişim bu yazıyı da. Bu yazılar var. Arkadaşlar okusunlar ama biz de fırsat buldukça anlatıyoruz. Çünkü aynı şeyleri tekrar ediyorum. Bak bugün söyledim ya, yarın gene gelir bir tane kanlıysa. kanlı dışkı yarın gene gelir. Hiçbir tedbir alınmadan bu işler böyle oluyor. Evet, bu Alayım hocam bir onu ben. tanesi, evet, bir tanesiydi konunun. Bir konu daha hazırladım. Burada danalarımız var. Efendim, bu laminitisle ilgili. Evet. Laminitis tırnağın içindeki dokunun, canlı dokunun şişmesi. Ayakkabının içindeki ayağın şişmesi. Evet. Ayağınız şiştiğimiz zaman ayakkabı size artık perişanlık verir, değil mi? O ayakkabıdan hoşlanmazsınız. Yani ayağınız şişer. Hayvanlarda da böyle. Ve bunun ana fikri hep asidoz. Gene geçen gün gene çıktı. Arkadaş diyor ki, ben diyor hayvanları diyor içeride tutuyorum, beton bizi acaba dışarı atsam, hani toprağa koysam daha mı iyi olur diyor. Yani tabii zeminin önemi var ama bunun arkasında asidoz var. Asidoz var. Asidozu önleyemediğiniz zaman bu gelir gene başına. Zemin sonraki iş. Evet. İşkembe asidozu. Şimdi tabii bunun içerisinde hayvan konforu da var. Mineral, izmineral eksiklikleri de var. Genetik yapının yanlışlığı da var, değil mi? Basınç bozuklukları, şunlar bunlar da var. Hatta efendim yaş, doğum, ne kadar çok doğum yaptığı ineğin, bunlar da var. Hepsi var. Fakat bir de kronikleşmiş olanlar var. Görüyor musunuz gittiğiniz yerlerde? Çarık gibi olmuş inek ayağı. Böyle ayağı böyle dönmüş, çarık gibi olmuş. Evet. Onlar sık sık olan sorunlar. Neden? Çünkü zaten bir takım eksiklikler var. Bir de asidoz üstüne asidoz, asidoz üstüne asidoz oluyor size. Ayaklar böyle çarık gibi. Besi danalarını deseniz, besinin sonuna doğru basıyoruz kesif yemi. Basıyoruz kesif yemi. Neden? Hayvan nereden Çabuk kilo alsın? Arpadan. Basalım arpayı o zaman. Madem arpa kilo aldırıyor, verelim arpayı. Hayvanların kilosu yüksek olsun, kesime öyle karlı gidelim. İşte olmuyor. Olmuyor. Niye? İşkembe kabul etmiyor onu. İşkembe kabul etmiyor. Ben şimdi hep yaptığım işlerde şuna bakıyorum. İşte bu öyle olması lazım, böyle olması. Onlara yazıyorum. Bakın böyle olması lazım. Hocam hepsini biz normal yapıyoruz. Hayır. Hayvan öyle söylemiyor. Yani senin dediğin doğru değil. Hayvan öyle söylemiyor. Hayvan öyle söylese ben inanacağım ama hayvanın söylediği doğru. Durum meydanda. Geçen gün yine oldu. Bunlar. Hepsini yapıyorum doğru. Ya, hepsi doğru olsa bu hastalık olmaz ki. Olmamalıydı. Hepsi doğru değil. Bir şey eksik. Demek gibi yani. Bu Bir hastalık hata oldu. Hayvanın durumu bize ifade ediyor olayı. Şimdi rumen asidozunda, yani işkembe asidozunda işkembeden birçok kötü madde kalkıyor. Bunlar lipopolisakkarit. Lipopolisakkarit. Bunlar kan yoluyla her yere gidiyorlar. Her yere gittiği zaman bu beyne de gider. Beyin sorunu da yapar. Karaciğere gider. Karaciğerde hapse de yapar. Geçen gün onları inceledim hep. Karaciğer hapselerini. Hatta bir yazı yazacağım bugünlerde. Karaciğer hapseleriyle ilgili. Çok yaygın bir sorun halinde. Ama nerede? Mezbahada. Evet. Çünkü biz onu teşhis edemiyoruz ki. Doğru. Nereden teşhis edeceğiz? İnsanlar gibi AST, GPT bilmem ne tahlilleri yapan bir ülke değiliz. Ha, yapıyor başkaları.
Şimdi o zaman nerede teşhis alır bu? Mezbahada. Mezbahada. Doğru. Mezbahayla yine görüştüm. En çok nerede dedim atılıyor. Hı hı. Karaciğerler, yani sığır karaciğeri. En çok üzerinde hapse olan çok geliyor bize diyorlar. Neden? Çünkü basıyoruz arpayı, Evet. basıyoruz arpayı, basıyoruz arpayı. Asidoz yapıyoruz. Asidozdan sonra karaciğer absesi. Sonra ayaklar. Ayakları görüyoruz. Çünkü karaciğer içeride zavallı Onu gözükmüyor ama göremediğimizde. bunu görüyoruz. Şimdi topallıyor hayvanlar veya şişiyor ayakları falan. Ondan sonra orada bir enzim oluşuyor. Enzim. MMP, metalloproteinaz enzimi. Bu metalloproteinaz enzimi ayağın şeylerini, dokularını lif ayırıyor. Böyle ayırıyor, koparıyor onları. Ve tırnakta dokular birbiriyle bağlantısı koptuğu için kan akışı da bozuluyor. Evet. Dokular birbirine ayrıldığı için kan akışı da bozuluyor. Dokulara oksijen gidemiyor ve laminitis şekilleniyor. Laminitis o ayağın canlı yeri. İçeride tırnağın içindeki canlı yeri. Koruyucu hekimlik, uzatmayayım lafı. Evet, yemleme yönetimi çok önemli. Yani yemlik okuma, yem seçiyor mu mesela? Evet. Yem seçiyor mu? Yem uzun zaman boş kaldı da birdenbire yem doldurdu. Yememe- Hücum mu etti? Hücum edince nereyi alıyor? Samanları almıyor yani. Ayırıyor orada. Taneleri yiyor. Evet. Ondan sonra yemlik ve dışkı kontrolü. Dışkıda köpüklü ve cıvık bir dışkı varsa asidoz gösterir. Köpüklü ve cıvıksa asidoz gösterir. Yani gözümüz hayvanların üstünde olacak. Böyle havaya bakacağız. Evet. Gezerken bakacağız. Yem ondan sonra nasıl yiyor? Yedi bitirdi mi? Efendim dışkısı nasıl? Bunda bir hata var mı? Bir eksiklik var mı? Falan bütün bunlara bakacağız. Yeme mutlaka sodyum bikarbonat katacağız. Yine geçen gün hocam ne diyorsan yapıyorum ben diyor arkadaş. Ben diyor yeme diyor yemek sodası da katıyorum diyor. Peki kaç gram katıyorsun dedim. Mesela büyük bir danan var. Kocaman bir dana. Besisi bilmem ne işte. Ya 5-600 kilo danalara 50 gram. 50 gramı yetmez. Kışın 100 gram, yazın 200 gram katmak lazım. Evet. Kışın 100 gram, yazın 200 gram. Ha başka şey de katabilirsin. Manezyum oksit vesaire. Ama tampone etmek lazım. Tampone etmek lazım. Bunun aslı da kaba yeme kaliteli ve düzgün olacak. Evet. Kaba yeminiz. Aslında asidoz lif eksikliğidir. Lif eksikliğidir. Ya biz lifi çok verelim asidoz olmasın diyoruz. Ama o zaman da o kilo alıyor. Kilo çok ondan sonra alsın diyoruz. Bu sefer de asidoz oluyor. Demek ki hayvancılık da hayvan besleme bir bilimdir Evet. ve bir sanattır. Evet. Sanat ne? Önüne koyduğunuz yemi tüketiyor mu? Nasıl tüketiyor? Doğru verdik mi? Çok mu ince kıydık? Çok mu unu Hepsi ettik? birer. Yani hayvan Detay besleme yani. müthiş bir hadise. Evet. Çok kolay değil. Yani çok kolay bir olay değil. Yani zaten görüyorum ben piyasada. Bir kere yemek sodası katılsın. Bir de tabii yangı giderici ilaçlar. Dediğim gibi aşırıya kaçmadan, 3 uygulamanın üstüne çıkmadan yangı gidericiler kullanılsın. Bu yangı gidericiler doğru kullanılırsa çok faydalı. Çok faydalı doğru kullanılırsa. Ama bütün ilaçların insan ya da hayvan yan etkisi vardır. Yani Evet. bütün ne ilaç alın prospektüsleri okuyun. Mutlaka yan etkisi vardır. Onun için aşırıya kaçmayacağız. Bulduk diye böyle 3 günden fazla ha babam bu iyi geliyormuş diye kullanmayacağız. Yemlere bakır, çinko ve izmineraller, diğer izmineraller katacağız yemlere. Bu izmineralleri çok anlattım. Evet. Hala anlatmaya devam ediyorum. Bir yere varmıyor ne yazık ki. Çünkü izmineral diye belki bir şey alıyor arkadaşımız. Bu da kötü bir şey. Alıyor bir izmineral katkısı diye. Ama ne olduğu falan belli değil. Çünkü onların tahlili yok. Hocam biz o izminerallerden çok kullandık. Ya onlardan bir şey çıkmıyor diyor. Demek ki çok kullanmadınız. Çünkü aldığınız
İzmineralin içinde izmineral yoktu belki de. Ha belki de vardı, enfiye kadar. Evet. Belki de rol icabı. Çünkü onun tahlili yok. Tahlili yok. Açıkça söylüyorum burada. Daha önce de anlattım. Daha da önce anlattım. Yani açıkça söylüyorum. İzminerallerin bir tahlili olmadığı için veyahut vitaminlerin, minerallerin, şunların bunların beyanlan değil mi? Öyle mi? Beyanlan değil mi bu işler? Evet. Beyanlan. Beyanla. Ha, beyan ettim. Çok var dedim. Aldın. Belki de çok yoktu. O izmineralin suçu değil. O aldığınız yem katkı maddesinin eksik olduğunu gösterir. İzmineralin tam verilseydi belki çok bir faydasını görecektik. Görülecekti. Bu izminerallerin faydalarının üst sınırı yok. O kadar müthiş faydaları var ama sizin aldığınız izmineral belki de ya da vitamin mineral karması falan bu iş için değil. Söylüyorum, serbest gezenlere serbest ulaşımlı izmineral verilsin. İzmineraller. Güvenilir bildiğiniz firmaların izmineralleri. Çünkü o zaman da dönüyor dolaşıyor bize geliyor gene. Diyor ki söyledik biz o izmineralleri yaptık. Ona bir şey olmuyor. Onlardan bir fayda görmüyoruz diyorlar. Evet, bu besi danalarındaki özellikle laminitis ama ineklerde de yaygın. O konuyu da böylece bitirmiş olduk. Hocam. Şimdi az bir vaktimiz kaldıysa yeni bir konuya girmeden biraz da bana gelen soruları cevaplayalım. Uygundur hocam. Bu Simmental'in puanlarıyla ilgili çok ders verdik, burada tahtaya da yazdık. Ben dersimiz hayvancılıkta da anlattım. Sizle olan buradaki programlarda da anlattım. Dersimiz hayvancılıkta da çok anlattım. Şimdi ne oldu? Gene aynı şey. Nasıl anlayacağız? Etçi mi, sütçü mü? Nasıl anlayacağız? Nasıl anlayacağız? 100. 100 puanın ne kadar hangi puan yukarı çıktıysa o kadar ona göre etçi ya da sütçü. Evet. Diyelim ki mesela FW var. FW et puanı. MW var. Milk. Süt. Süt puanı. O da süt puanı. Bunun başka puanları da var. Hepsi 100 üzerinde. 100. İyisi 100'ün ne kadar üstüne çıkarsa. Kolay doğum var. Fit puanı var. Vücut kondisyon puanı var. Genel hepsinin puanı var. Hepsini toplayan öteki hayvanlardaki TPI gibi yani. Hepsinin puanı var. Bunların tümünün puanı 100 ve üzeri olacak. Bir boğa var. Kataloğuna baktınız. Burada öyle bir soru geldi de oradan söylüyorum. 111 süt puanı var. 101 et puanı var. Ve bana soru, hocam sütçü mü etçi mi? İşte 101 et puanı var, 111 süt puanı varsa sütçü. Sütçüdür bu. Bu kadar, sütçü. Değil mi? Bu daha büyük değil mi? Evet. 111, 101'den büyük. Evet. Değil mi? Yani bu kadar basit. Öyle hoştan gibi alengirli değil. Basit yani, çok basit. Ve bunu Almanya, Avusturya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya falan bunları kullanıyor. Bu sistemi kullanıyor. Bazıları bunu kullanmıyor. Ama bu çok basit. Yani hangi puan 100'ün üstüne ne kadar çıkmışsa o yönde ağırlıklı. Ama bir boğa var, çok kral bir boğa. Et puanı 125, süt puanı da 135. Bak bu kombine işte. Evet. Yani yakın çünkü. Evet. Bu kombine. Sen ne istiyorsun? Ona bak. Biz hepsini tam istiyoruz ama hepsini de tam bulamıyoruz. Ve Simmental tabii böyle kırmızılı falan diye beğeniyorlar. Hoşlarına gidiyor. Simmental tam bir kabayem hayvandır. Çok yiyecek kabayem. Türkiye'de de kabayem aslında hiç de öyle bol ve kaliteli değil. Ona göre herkes düşünsün. Düşünecek hangi Yani Simmental iyi. ırkı yapacağını. Simmental iyi ama en son biliyorsunuz Amerika'daki şeyi de anlattık. Hani onun yazısını da yazdım sonra. Yazısını da yazdım. Süt çiftliğinden et elde etmek diye. Angus yani yarıya bölüyor falan. Çok güzel bir sistem. Çok memnunlar onlar. Bizde de pek Angus'a heves yok nedense. Kırmızı. Peki limozin olsun. Hereford olsun. Orada Angus'muş ama
bizde limozin olsun, Hereford olsun. Madem kırmızı istiyorsun. Tamam. Yani böyle Türkiye'nin kendine has özellikleri var. Evet. Yani. Şimdi vaktimiz varsa bir papillon konusuna da girmek istiyorum. Vaktimiz var mı? Şöyle bir kısa bir vaktimiz kaldı. Kısa vaktimiz. Hocam Şimdi ama bu papillonla ilgili bana sık sık sorular soruluyor. Onu da kısa keseyim, çok uzatmayacağım. Şimdi papillon biliyorsunuz sil. evet. Sil. Bu bir virüs, papillomatozis virüsü. Ve bu virüsün 13 ayrı suşu var. Yani 13 çeşidi var. Şimdi bir ilaç kullanılmış daha önce, ona netice vermiş papillomatoziste. Gene kullandık, o ilacı dahi kullandık. O ilacı dahi kullandık, gene sonuç alamadık. Demek ki bu virüs ötekinden Değil. farklı. Evet. 13 çeşidi var. Peki siz bunun farkında değil misiniz? Mesela pirinç tanesi gibi olan da var. Karnabahar gibi olan da var. Top top olan da var. Yuvarlak yuvarlak Evet. olan da var. Çeşit çeşit. Bir siler hepsi aynı tipten değil. Bir bakıyorsunuz pirinç tanesi gibi, pirinç tanesi gibi. Küçücük küçücük. Bir bakıyorsunuz böyle karnabahar Büyükleri gibi. de Bir var. bakıyorsunuz topçuk topçuk. Bunlar farklı kardeşim. Onun için ben esasını söyleyeyim. Kullanın o ilacı da, netice verir vermez. Ama vermeyince şaşırıyorlar. O zaman bunların ya otovaksin yapılacak ki otovaksin çok hayvan için ucuza gelir ama az Evet. hayvan için pahalıya Pahalı. gelir. Maliyetli. Sürüyü sardıysa Mutlaka. otovaksin yapmak lazım. Mutlaka gerek. Yani aşı. Onun dışında işte kendi kanıyla tedavi var. Ama memenin üstünde olursa çok tehlikeli. Neden? Orayı kesemezsiniz. Orayı dağlayamazsınız. Memenin üstünü soğuk ya da sıcak dağlayamazsınız. Çünkü bu tedavilerden bir tanesi de sıvı azot. Sıvı azot. Evet. Evet, sıvı azota koyarsınız. Orayı güzelce temizlersiniz. Sıvı azotla yaparsınız. Bir süre sonra kurur o. Ama nerede? Memenin üstünde yapın bakalım. Olmaz ki, meme hassas bir yer ve sürekli elleniyor. Sürekli sağmak istiyorsunuz. Onda mesela kendi kanıyla tedavi daha uygun olabilir. Bir de son zamanlarda onu da söylemek istiyorum. Bu Burdur'da veteriner fakültesi hocalarının bulduğu bir Papillent diye bir merhem var. Papillent adı. Onu da arkadaşlar da yazıyorum ben soranlara. Orada da hocayla görüşüp o merhemi alıp ona göre kullanmak lazım. O da merhem onu da gideriyor. Yok yani giderek çekiyor, geri gidiyor. O da kullanılabilir. Meme papillomatozislerinde bu mesela gayet uygun. Neden? Çünkü memeye aklınıza gelen her uygulamayı yapamazsınız. Bu papillomatozis bir kere bulaşıcı. O virüs çok bulaşıcı. İnsana da bulaşanları var. Hayvandan hayvana da bulaşanları var. Biz de bulaştırabiliriz hayvandan hayvana. Onun için bir çiftlikte papillomatozis sorunsa lütfen eldiven taksın arkadaşlar. Evet, bakın, eldiven. Lütfen eldiven taksınlar. Hijyen hepsi. Evet. Yani bu eldiven konusuna da pek akıl erdiremiyorlar ama aslında eldiven takılmasında fayda var. Artık devamı bir sonraki bölümümüzde hocam. Çok konuştuk azaldı. galiba. Yok olur mu hocam, olur mu? Evet. Yine güzel bize vakit ayırdınız. Yine yetiştiricilerime, izleyicilerimize güzel bilgiler verdiniz. Umuyorum izleyicilerimiz de bu vermiş olduğu Tahir hocamın bilgilerinden faydalanırlar. Bir programın daha sonuna geldik biz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bereketli günleriniz olsun.